7 7 human souls With the power of 7 human souls Our king King Esgore Dreamer Ah ja, also Esgore ist tatsächlich der König Schön, den Namen haben sie bis jetzt noch nie kombiniert ausgesprochen Will become a god With that power, Esgore can finally shatter the barrier He will finally take the surface back from humanity And give them back to the suffering and pain that we have endured Understand human? This is your only chance at redemption Give up your soul Or I'll tear it from your body Ja, es wird Zeit für einen Kampf gegen Undyne oder auch nicht Und, ah Undyne, I'll help you fight Ach du schon wieder Hi Scraggy Eigentlich gesehen Yo, you did it And then it's right in front of you You've got front row seats to her fight Äh, wait Who's she fighting? Hey You aren't gonna tell my parents about this, are you? Na ja, tschüss Scraggy Schön, dich geopfert zu haben Hast du jetzt was Neues? You aren't gonna tell my parents about this, are you? Brave Echo Blume Ja, dann gehen wir doch mal durch den Weg, durch den er gerade gekommen ist Oder auch nicht Können hier scheinbar nicht durch Das ist ja hilfreich Okay, dann müssen wir zurück, oder? Ah, da geht's noch hoch Was sagen wir, wenn wir hier zurück gehen? Kommen wir dann wieder in den Rätselraum, oder? Ja Aber hier war ja nichts mehr, von daher Nee Dann gehen wir einfach mal nach Norden Hm If I say my wish You promise you won't laugh at me? Kennen wir doch schon Of course I won't laugh Someday I'd like to climb this mountain We're all buried under Standing under the sky Looking at the world all around That's my wish You hear laughter Hey, you said you wouldn't laugh at it Sorry, it's just funny It's my wish too However, there is a prophecy The angel The one who has seen the surface Also hier They will return And the underground will go empty Hm Dürfen wir mal gespannt sein Hm, geht's irgendwo hin Das sieht gefährlich Nach einer Stelle aus, an der man runterfallen kann und wird Yo Du bist ja schon wieder da Geh endlich weg Ich meine, ist ja nett, dass du dich zwischen uns und Andein wirst Aber ich würde lieber gegen sie kämpfen, als dich die ganze zu ertragen Geesh Yo I know I'm not supposed to be here But I wanna ask you something Man I've never had to ask anyone this before Um Yo You're human, right? Haha Man, I knew it Well I know it now I mean Undein told me Um Stay away from that human So like Um I guess that makes us enemies or something But I kinda stink at that Haha Yo Say something mean so I can hate you Please Uh Hmm Okay Huh? Yo That's your idea of something mean? My sister says that to me all the time Guess I have to do it Haha Yo I I hate your guts Uuuuuh Ich zittere, ich zittere Ich bin Gummi, du bist Stahl Man, I'm such a turd I'm I'm gonna go home now Okay Thanks Bye Haha Yo Wait Help It tripped Undein Gehen wir oder geht an dein Undein Uh What are you standing around for? Get over here, dude Nope Ich geh nicht zu Undein hin Undein darf dich retten Tschüss Undein You You saved me Huh? They ran away? Yo You're wrong They went to get help They'll be back Any second Okay Okay I go home Äh Naja What ifs Vielleicht haben wir einen genau hier vorne in der Höhle drin Oder vielleicht haben wir auch einen genau hier vorne Das wäre eben so eine Möglichkeit Hi Eigentlich gesehen Seven Seven human souls And King Asgore Will become a god Six That so many we have collected thus far Understand? Through your sevens and final soul This world will be transformed First, however As is customary for those Who make it thus far I shall tell you the tragic tale of our people It all started long ago No, you know what Screw it Why should I tell that story when you're about to die? Uh Was bist du? You You You're not standing in the way of everybody's hopes and dreams Elphys history books made me think humans were compassionate But you You're just a remorseless criminal You wander through the caverns attacking anyone in your path Self-defense? At least You didn't kill them because you had to You killed them because it was easy for you Because it was fun for you Do you think it was fun when I found out? Do you think it's fun when people's family members Never come home? Is that fun? No But your time's up, villain You won't hurt anyone else A knight in shining armor has appeared And all the pain you inflicted on the fallen Every hope Every dream you've turned to dust She's gonna send right back through her spear Nyaaah I'll show you how determined monsters truly are Come on Step forward and let's end this Habe ich tatsächlich irgendjemanden umgebracht? Nein, außer die eine von der sie unmöglich wissen kann, dass ich sie umgebracht habe Ey, jetzt ist ein Safe-Point Na endlich The wind is howling You're filled with determination Determination an dein Arena Schön, dass es hier tatsächlich an deines Arena ist Und auch schön, dass ich hier keine Kiste kriege, um meine Heal-Etems und sowas rauszuholen Naja, dann kämpfen wir halt ohne unsere hohen Heal-Etems That's it then No more running away Here I come Hey Oh god, wir sind grün Undine Attacks Äh Undine Check Undine, sieben Angriff, nur Verteidigung, das ist so viel The Heroine that never gives up As long as you're green, you can't escape Unless you learn to face danger head on You won't last a second against me Ähm, ah Ah, okay, ich kann die Dinger kontrollieren, ich sehe Undine holds her fist in front of her and shakes her head Hahahaha Weil sie mich getroffen hat, ist es sauer, dass sie mich getroffen hat, ja? Challenge You tell Undine her attacks are too easy She doesn't care When I said face towards danger, I meant face towards the bullets Ich mach doch nicht das, was du mir sagst, oder wenn das heißt, dass ich mich umbringe Undine holds her fist in front of her and shakes her head You told Undine you didn't want to fight, but nothing happened Look I gave you a spear to block the bullets with Do I have to explain this any more clearly? Undine towers threateningly What are you doing? Just face upwards It's not hard Undine flips her spear impatiently Undine flips her spear impatiently Ah, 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 ah Undine flips her friends Und pounce the ground with her fists Oh, ah, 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 ah Undine's suplex is a huge boulder just because she can Immerhin war's kein Zug Ich, ach, ich kann ja nicht wegrennen Äh Was ist, wenn ich nochmal kämpfe? BAMS, 30 Schaden Wow, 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 wow Nicht übertreiben, liebe Derame Kann ich jetzt fliehen? Nein Äh, Undine Challenge Ich kann jetzt nicht mehr fliehen, weil ich es einmal angegriffen habe Du told Undine you didn't want to fight, but nothing happened So stop being so damn resilient Ich bin jetzt noch nicht mehr gehalten, liebe Undine Geh weg, Undine Aua Ah Jetzt kann ich wieder fliehen I'm out of here Mio way Ich sollte mich zwischendurch mal heilen, hab ich so das Gefühl You've escaped from me for the last time Undine attacks, ich benutze mal lieber hier Wir haben aber noch unser Bandage You reapplied the Bandage Still kind of gooey You recovered 10 HP Unser Bandage vom Anfang des Spiels Er hat endlich mal einen Einsatz gefunden Alphys told me humans were determined Ding, ding, ding Ah Das hab ich genau gesehen In die falsche Richtung gezeigt Undine Suplex ist ein huge Bulldog, just because you can You tell Undine her attacks are too easy The Bulldogs get faster I see, you know what she meant by that Nope Oh, wie zu trollen Nope Das wird nichts Andine points heroically towards the sky Weil sie kann Äh Challenge You tell Andine her attacks are too easy The Bulldogs get faster But I'm determined too Okay, das hat mich jetzt verwirrt Okay, das hat mich jetzt verwirrt Smells like sushi Äh Beat You tell Undine you didn't want to fight But nothing happened Determined to end this right now Okay Okay Ja Andine points heroically upwards to the sky Challenge You tell Andine her attacks are too easy The Bulldogs are getting faster Even faster Right now Nein, von links Andine flips the spear Patiently Ich muss mich mal wieder heilen You ate the monster candy You recovered 10 HP Right Now Undine 괜찮아 Sheesh Generation You tell Andine her attacks are too easy The Bulldogs get faster Ah Ah Verdammt Witz! Die Toeran-Dain, you just want to be friends. She remembers someone. Ah, your attacks become a little less extreme. Nnggghhhh, die already, you little rat! Ah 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 ah! Mwah! Oh, wuch. Das ist verwirrend. Hilfe! Hey, ich wurde ent... Entgrült. Ähm... Ich sollte mich auf jeden Fall heilen. Flüchten... Kann ich in mein... Ich kann nicht in mein Menü, Mist. Ich kann nicht in mein Menü werden, dem ganzen Kram hier. Stop running away! Äh, Spider-Donuts. You ate the Spider-Donuts. You recover 12 HP. Nya, die already, you little brat! Hey, sie hat mich nicht grün gemacht. Das ist zu bütig von mir. Okay. Und dann, draw's her Finger, cross her neck. Baby, escaped. Two, three, one. Ring? Hey, what's up? Der Faktus Timing. Gute Arbeit. I was just thinking. You, me, and Undyne should all hang out sometime. I think you would make great pals. Let's meet up at her house later. Ja, Papyrus, auf jeden Fall. Finde ich es ne gute Idee. Mach o' more. Klar. Come back here, you little punk! Undyne attacks. Na sowas. Das wundert mich auch unglaublich. Smear! Nya, die already, you little brat! Oh, ich hätte schon fliehen können, oder? Ja, das war jetzt meine eigene Schuld. Egal. Die Atacke ist hier ungefährlich. Undyne holds her fist in front of her. Es geht! Hey, Sans! Sans! Sans, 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 help mir! Oh, Sans, warum musst du immer sch... Ah, Sans schläft. Ah! Puh. Okay. I'm not so hot, but I can't give up! Wump. I. She looks dry. Ja, sie sieht auch wie ein Fisch aus. Die hat in diesem komischen Lava-Gebiet hier wahrscheinlich nicht gerade die beste Zeit. Hm. So, water cooler. Take a cup of water. Yes, sure. Take a cup of water. Get rid of the water. Äh, yes. You pour the water on the ground next to the water cooler. It's a water cooler. Take a cup of water. Yeah, sure. You take a cup of water. Hey. Guck mal, ich hab Wasser. Hi, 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 hi. Ich hab Wasser und tu nicht. Hi, hi. Ja, wir schmissen mal weg. You pour the water on the ground next to the water cooler. It's a water cooler. Take a cup of water. Keine Weile daran hab ich so das Gefühl. Get rid of the water. Yeah, sure. You pour the water on the ground next to the water cooler. It's a water cooler. You take a cup of water. Get rid of the water. Yeah, sure. You pour the water on the ground next to the water cooler. So, water cooler. Take a cup of water. Yeah, you take a cup of water. Die ganzen anderen Schellen hier interagieren irgendwie nicht mit mir. Ich würde das Wasser ja gerne mal anders hinschütten, aber ich kann nicht. A small puddle forming. Hm, komisch. Wo die nur herkommt. Get rid of the water. Yeah, sure. You pour the water on the ground. It's a water cooler. Take a cup of water. Yeah, sure. You take a cup of water. Get rid of the water. Get rid of the water. You pour the water on the ground next to the water cooler. It's nur semi-repetitiv, was wir hier machen. Get rid of the water. Get rid of the water. You pour the water on the ground next to the water cooler. It's a water cooler. Take a cup of water. Mir fällt gerade ein, dass ich das ja schneller machen kann, indem ich den X-Knopf benutze. Kurzzeitig vergessen, dass ich die Nachrichten ja beschleunigen kann. Guck mal, da leert sich plötzlich viel schneller, der Water cooler. Gleich haben wir es, gleich haben wir es, gleich haben wir es. So, water cooler, take a cup of water, you take a cup of water. Get rid of the water, get rid of the water. So, water cooler, take a cup of water. Sure, you take a cup of water. Jetzt ist leer. Hey, and then, guck mal. Letztes Wasserglas. Letztes Wasserglas. Es ist aber eine große Pfütze hier. Large puddle farming. Hm, weird, wo die nur herkommt. Ich will mir arg, ob das hier überhaupt was auf dem Boden liegen kann. Get rid of the water. Yeah, sure. You pour the water on the ground next to the water cooler. Statistically, you've purred out all the water right in front of Undyne's eyes. Oh, she looks dry. Weird. Bleh. Oh, hey, guck mal. Große Pfütze. Large puddle farming. Okay, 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 okay. So now, we have a private pool. Worst things have happened. Hm, und welch ist er? Tja, die Frage ist, ist Andein tot? Wurde Andein von Sands gerettet, der einfach nur auf der anderen Seite der Brücke geschlafen hat? Hm. Eine Frage, die sich uns jetzt stellen wird. Vielleicht finden wir es in der Zukunft noch heraus, je nachdem, ob wir noch Kontakt mit Andein haben oder nicht. Ja, dann werden wir uns wohl beim nächsten Mal wiedersehen. Wenn wir herausfinden werden, nehmt Andein eigentlich noch? Und wollen diese beiden Guts da vorne ordentlich mit uns kämpfen? Und sind es nur wieder Hunde, die wieder mal gestreichelt werden wollen? Wir fahrens beim nächsten Mal. Wir fahrens beim nächsten Mal.